Kalau dipanggil Nicholas, Nicholas, Nikodok. Tadi pengen ngomong Nikomodo. Iya. Kok sih? Kenapa jadi begini matanya? Inget nggak sama Aye? Inget nggak? Siapa? Inget-inget dong. Dulu kan kita pernah nonton tuh di bioskop Senen. Judul filmnya kalau itu kalau nggak salah waktu itu ya, Beranak Dalam Baskom. Ya ampun. Siapa ya? Nyantel. Mana? Ya, ini atasnya, Oh, atasnya. salah, atasnya. Iya. Heeh. Oma, bisik-bisik tetangga mulai terdengar. Apa sih? Maksud tuh tadi kayak gitu-gitu? Lapan kagak bolehnya bisik-bisik kalau misalnya ada orang lagi, mesti terbuka. Terbuka. Emang lu orangnya? Ya, tapi pan kuping aja juga mau dibisikinnya. Lo mau? Mau i. Lo mau dengar? Oh, ada yang mau Silakan, dengar. Bang. Dengan senang hati. Enak banget. Udah tahu rasanya. Udah, puas lo. Iya, ngerti pan lo? Iya deh. Iya. Idenya tuh mau tahu aja sih. Gimana? Kalau- Buruan telepon. Iya, baru gue pengen ngomong. Telepon siapa? Telepon siapa? Telepon siapa? Iya deh. Iya, Pan. Iya, telepon telepon. Berapa nomornya? Ah, 375 250. 125 murahan pasar ular tuh. Halo? Lah, rumah sakit jenazah. Rumah jenazah. Salah sambung gua. 203. Kagak 200. Apa sih maksudnya? 200 3 150. 2 100 3 150. 3 150. Aturan 50 naik tadi 25. Nomor cantik nih. Iya tuh. Halo? Mas Gaper ya? Ada yang mau ngomong nih, bentar ya, bentar. Halo Mas Gaper. Kenalin, ini Mila. Buset. Aduh, enaknya suaranya sampai situ ketawa-tawa. Nih, ya, Mas Gaper ya, Aye itu pengen mesen lukisan. Iya, tema ya anak-anak gitu deh. Oh, temanya, iya bentar ya. Ah, kenapa itu itu kayak pengantin mau dilamar? Duh, tuh nggak mungkin banget. Dia tuh pasti datang kemari. Dia kan butuh duit ya, Mil. Percaya deh banyak, ya. Aduh, matanya kalau lili pada nah, nah. Deh, lu mendingan foto kuku barengnya. Gua foto. Nih, bawain gorengan. Ini gorengan. Ini biji karet. Ini sofa baru nih. Iya, baru beli kemarin. Enak ya? Udah gede ya, lucu bener. Namanya capek sih. Nangis, nangis, nangis. Baju beratapan anak tiri banget lu. Rese lu ya, rese bener-bener. Gue tuh lagi bingung, gue lagi resah. Nyanyi bingung kenapa kayak ayam nelen karet doang. Ini bener-bener nih ngemengnya kurang ajar nih emang. Gue tuh lagi nungguin pelukis. Pelukis? Ya elah, Nyanyi mau dilukis. Kagak pantes. Badan Nyanyi tuh kayak gitu, 17. Terus sekali lagi ngina gue sangsang lo di Monas. Kagak takut deh pernah. Gue tuh ya mesen lukisan buat Justin ame Britney lomba lukis. Maksudnya nyentuh, pesen lukisan tuh ya, mau diikutin lomba atas nama Justin sama Britney. Iya, kenapa? Salah, nggak suka. Licik, emang licik, manusia licik. Ini nyonya hati-hati aja bisa terjerat pasal 378. Penipuan, bahaya nyonya Oma. Ami tuh, ya, ami tuh pasal-pasalan nomor apa itu 378? Nomor 3 deh. Selamat siang ibu-ibu, nyonya-nyonya. Maaf, saya datang telat. Maklum dari Bali sampai Jakarta, saya jalan kaki. Sampai meledak betis saya. Terima kasih dimaklumi. Wow, nggak apa-apa Nyonya, gampang. Rumah Nyonya kan besar ya kan, kaya, gede, bagus lagi. Nggak kayak Nyonya, gede tapi nggak bagus. Ah, bercanda Nyonya, bercanda Nyonya. Bercanda Nyonya. Nyonya cakep kok, Nyonya cakep. Nama saya? Oh, nama saya Gaper. Tapi saya lebih seneng kalau dipanggil Nicholas. Nicholas, Nikodok. Tadi pengen ngomong Nikomodo. Iya. Kok sih? Kenapa jadi begini matanya? Ingat nggak sama Aye? Inget nggak? Siapa ya? Ingat-inget dong. Dulu kan kita pernah nonton tuh di bioskop Senen. Judul filmnya kalau itu kalau nggak salah waktu itu ya Beranak Dalam Baskom. Ya ampun. Siapa ya? Ya ampun. Ingat. Gira. Tante Gira. Gira, ya ampun. Lu nggak berubah ya Gira ya. Dari dulu lu tetap tua. Pasti sering makanin balsem ya. Makasih. Duduk. Boleh. Makasih. Pengen didudukin takut pecah. Makasih. Ya, kok bisa sih dapetin mantan pacar? Ih, kinclong begini. Ini dia mantan pacarnya yang ganteng banget. Mirip siapa ya? Mirip apa? Mirip apa? Borneo. Udah mah jelek, masih gantengan saya. Nah, saya bedu ya. Mas Gaper mau minum apa? Gaper. Air. Mau kemana? Ada. Oh iya lupa. Nicholas jatuh. Boleh, boleh. Waduh. Nih udah jadi lukisannya nih, Pok. Pemilih tuh. Nyata ya. Iya. Iya sih. Soalnya nggak nyata, abstrak. Situ sama maknya ya kayaknya ini. Kayaknya saya jadi pengen dilukisnya sama Mas Niko. Boleh, boleh. Bisa, bisa. Oh bisa, bagus banget tuh. Ini bakal menjadi sebuah karya yang dahsyat. Ya kan, nanti akan saya kasih judul, ya, itu Dua Wanita Takabur Dilukis Bersama Buaya. Bersama buaya. Jadi agak gak nyambung. Nggak apa-apa deh, nggak apa-apa. Lanjut aja. Aku aja boleh deh. Boleh. Loh. Mas, juga mau dong dilukis. Ini minum-minum, lupa. Tapi dilukisnya ame bunglon aja, kalau kagak ame kadal. Apa ya? Ya kagak, Mas? Tak pantes. Tapi emang kebanyakan ngayal biasa. Kebanyakan ngayal. Lu mah pantasnya ame apa? Di apa ya, ame ame? Nah, itu orangnya. Oma. Ye, di kagak keluar-keluar. Aku maaf. Heboh bener pada mau nyerang gue ya? Lah, kita bukan pada mau nyerang, kita cuma pengen kasih tahu nih. Pengumuman hasil lomba lukis udah keluar di mana? Nih, Justin Britney. Justin. Jangan ke bawah, nyari paling atas dong. Oh iya, dia juara satu pasti ya. Kagak bakal ada. Lagian yakin banget. Aku bilang, di situ nama pemenangnya itu cuma ada namanya Nah, kok bisa sih? Kan lukisan anak-anak ayah lebih bagus dari lukisan anak situ. Heeh. Ini pasti ada apa-apanya. Nih, kayaknya EO nih bener-bener pasti nih. Aduh, itu juri nggak bisa ngebedain mana yang bagus mana yang enggak. Halo, selamat siang semuanya. Iya. Saya mau berbicara empat kaki dengan pemilik. Nih silakan. Tuh agak empat, mana, kenapa jadi empat? Males ini. Ya makasih. Pomila, saya mau kasih tahu kenapa anak empok Jas belum ngomong. Kenapa Justin sama Britney nggak menang lomba lukis? Karena empok telah berbuat corong. Corong. Kagak ngerti, jangan bercanda. Bercanda, saya duda bukan canda. Empok waktu itu pernah pesen lukisan. Lukisan yang empok pesen dari saya, ternyata empok kirim untuk ke lomba lukis atas nama anak empok. Justin dan Britney. Britney dan Justin. Justin dan Britney. Sama aja. Tahu dari mana sih? Pasti tuh kabarnya masih simpang.